Mini kwe tjikutundo tjovapuratene, tjiwaṋa? Mini kwe Mitanda? Mini kwe otja komaanda yeṋu, mini kwe otja kovihako vyeṋu, mini kwe otja pomatundu weṋu pu mu rarera? Ami hi novingi kako, mbe ripura nokuyeta okahungi korungoze rwetu otjomitanda pu tu hara, pu tu tokerwa, pu tu hindasana ozombuze. Mba vanga okukara nokahungi kokuyandiparisasana otjomitanda motjiwaṋa otjovandu mehi ra Kaipita, ezorondu novandu varo. Me vanga okutara kouṋa oungi. Nu me ningire po ondjesiro wina kutja rumwe kutjiva tji maye pose ayo omaruru ndji isire, tji maye pose ayo omaetombo ndji isire, rumwe Otjiherero tji tji ri Otjihinga ndji isire, handje ondando oyo kuvanga okutja tu serekarere pamwe, tu pasane ounongo. Ovaherero mave tja kaina ya kwatwa ruṋe, ina wa kengeza ruṋe. Matu tara mouṋa oungi mbu ri ongendo motjiwaṋa komitanda, tjinene komitanda. Ohange motjiwaṋa, ohange pomatundu, ohange pokati komuangu nerumbi, ohange pokati komusya nongundwe, ohange pokati kaina nomuatje. Kokutja tu yenene, tu yende amatu ramba otjitandi, amatu ramba okuhina okuzuvasana momatundu na mozonganda. Ovaherero mave tja kaku na nganda ndji pwa, omuvi umwe ha sere okuhita, kai ri muno. Hapo omutanda tji u haa kura poyeṋu, tji u tupuka poyeṋu, tji wa nyengwa poyeṋu, mo nyengwa ngandu ruṋe? Nu tjoondwazu ove ko nokutjiyeta itji tji tji he ri po, matji kaetwa i uṋe? Nu munene, hapo ove tji u nyengwa omuatje woye petundu ponganda, u mu vara tjimuna omurise wozongombo. Hapo mo kavanga onganda iṋe, nu mo kavanga uṋe? Oviṋa tjiva vi hepa kokutja ovandu ve haame, ve serekarere pomatundu, ve hungirire koviṋa mbi ri ongendo mokati kominyo. Kokutja ove o ha kara motjihuro oure wozombura konganda koi. U nongendo nomunene woye ponganda. U nongendo nerumbi roye ngu ri otjiuru tjonganda. U nongendo na iho ngwe ku yeta kombanda yehi, poo na nyoko, poo nomuramwe. Hapo okaṋa kokutja rumwe tu hungirire ko, tu yapure. Tjoondwazu oweṋe amuyevari okuripurira ko, poo umwe okutengera po okuumba ondanga mezuko, poo okuumba ewe motjihwa. Au nondando yokuyeta ohange. Mai yetwa i uṋe? Ohange momitanda. Omitanda rumwe tu kara nomapanga nge tu twara pendje nongaro youndu. Tu kara nomapanga nge tu popa kokutja tu ungure imbi mbi twa ha sokuungura, amatu tjiwa kutja imbi kavi sokutjitwa i ami otjomuatje Omuherero poo otjomuatje Omumbanderu. Posia atu vi tjiti. Kaomaandero wouye nu rihahiza kokutja ngahino mbi tjiukwa kokutja mbi tjita ouvi, mbi tjiukwa kokutja mbi haṋa ozonganda, mbi tjiukwa kokutja ponganda hi zuvasana. Paha ounongo, ohoṋi kamutjira wondu kau riwa. Paha ounongo, rikumbira momuinyo. Paha ovayandjandunge wonḓoneno yotjiwaṋa, serekarera. Sisa omapanga inga nge ku popera kokutja mbwae u rihike movandu mbo, mbwae za po ponganda ndjo. Hapo mo kavanga onganda iṋe, nu ya uṋe nu ruṋe? Tji u hi na okuyakura poyeṋu, o ṱunu. Nu omuinyo tji wa kendekwa, Onganda i kuha. Omuinyo tji wa kendekwa, ondengero rumwe i za po. Hapo munene, omuatje ngwi u tja ma i pi, mo rambere pi, nu ma karire otjikwaye? Rumwe tu ramba ovanatje mbu matu nangarasi oviruru. Mukuru tja irisa ozondjira zawo tji va rira ovandu, atu vanga okunanena popezu. Atu vanga okuuta okumuna kutja tjii, omuatje omundu nangwari. O vanga kokutja ma eta okautji nokamboroto, omuatje ngo a zunḓa eyove momuinyo. Ouṋa uriri matu serekarere ngunda e hi ya hungire? Okuisirasana. Momatundu nai mwa hita Satana, wa haṋa omatundu moviṋa ovingi pekepeke. Pe novandu mbe ha sokuhaha, va haha momatundu tjinga tu ri nai. Pe novandu mba hahisiwa i yovandu mbe ha sokuhahisa ovandu. Ovandu ovazere mozonganda mba kuza kako omundu nge mu yapure. Wa hita pokati wa hahisa ozonganda. Omundu nomuṱena va haha, kave hungire kumwe. Hapo kamu na okukahepasana nga konḓiro, ouatjiri. Kape na omundu ngu ma kahepa omukwao mokaruveze kokomurungu, ouatjiri. Mukuru ma tja hepurasanee ozondataiziro, nu kumbirasanee kutja mu yapuke kovihepo nu mu veruke. Popatenga mba tja kaku na onganda ndji pwa, mouvi mu ya sora okuhita. Ngatu kumbirasane. Tji u nepanga ndi ku popera mokuti, kutja epanga randje ombura ndji kandji ri yo, ndji ya rire yarwe. Me rire omutenga, me korisa ongundwe yandje. Me rire omutenga, me korisa mama. Sorry. Me rire omutenga, me korisa omuramwandje. Tji mbi munika mouyova, hi munike mouyova. Tu vanga ohange ndji tu hungira, nu atu he i tjiti kokutja i ye. Atu undju omundu warwe kutja eye ma ete ohange. Atu ri eṱe atuyevari mbu matu vanga ohange ndjo. Tu hungira ohange yokomina, o hungire ohange poyoye, amo mbo ozombiraka. Ere ove ngu mo vanga ohange. O hohiza ohange ndji nozonguṋe kutja i ye. Omundu ko hohiza ouvi nohaṋikiro mominyo, o hohiza nozonguṋe amo vanga ohange. Ondengero pokati komarumbi novaṱena. Ovandu ve tengasana avevari kokutja ondengero i kare po. Ovandu ve yakurasana mominyo kokutja ondengero i kare po. Omundu umwe u ripuratena tji ma hungire kutja hapo embo ndi kari nokutena navi komuangu wandje, poo kerumbi randje, poo ku tate, nu muhuka hapo tji ra tanaukire kwami, me tjaterwa, me rihepa poo indee. Omundu umwe u hungira otjiṋa ove tji u hi na mo zeri kutja tji hungirwe kove, muhuka o hepa kokutja omundu ngo me ku isire. U hungira embo ndi amo tjiwa kutja mari hahisa ovandu mbo. O hungire, o rihivi, o vanga kokutja ovandu mbo ngave ungure kumwe. Mukuru ngu ri otjipaturure tjoviṋa avihe. Nu omambo tjiwa tji wa ṋina, kaye na okukutera ousyona. Oviṋa tjiva tjita yo ko nokuzuva. Nu kaavihe noho omundu mbi mo tjita yo ko nokuzuva. Pe noviṋa tjiva mbi hungirwa i yomundu ngu mo tjiwa kutja ingwi ka sokuvihingira, ne vi hungire. Indjee tu pahe Muhona, Nga rire ngwa rire omutenga mokati kominyo vyetu. Mu hingire, o hingire omundu warwe kutja o ha hingirwa. Muhingirwa o tjiti kutja o ha hingirwa. Okuyakura mbi u na vyo, okutja o ha nanukirwa otjomukweṋu. Tji tu kara nai, tu kara puna ovandu otja kozosoroto pekepeke. Tu kara puna ovandu ovizenge. Tu kara puna ovandu ovirangaranga. Tu kara puna ovandu vominenetima. Tu kara puna ovandu mbe ha vanga omundu warwe kutja ma kare notjiṋa. Yakura mbi u na vyo momuinyo woye, nu vi ṱuna kutja vi kenakene tjimuna vyomukweṋu. Ondjuwo i tungwa nomake okutja ove u kare mu yo. Nu ngunda au hi ya tunga ondjuwo ndji, u paha osaruwe, paha omboha, paha otjipirangi, o paha oviṋa mbi avihe mbi o wongere pamwe. Kuzambo kutja Mukuru, sera nda ya komake, sera nda ya kondando ndji. Mukuru eye a sere ondaye. Hapo tji u nanukira ondana yomukweṋu ndji ri motjiunda, ndja ungurira yo, a rukuturire yo, mo nanukirwa ngandu tji mo hindi kovandu kutja ngave kazepere mokuti poo ngave kavake. Hapo u nondoṋeno yaye momuinyo woye, notjikeṋa tji mo munu momuinyo woye mokutjita mbyo? Tji u nanukirwa tjomundu warwe nganda o vaka ongombe yomukaendu omuhepundu, omukurukaze ngwa isiwa petundu nozongombe mbari, o vaka indjo imwe, hapo mo karira otjikwaye? Tji u ryanga pepanga roye, o twaerere oiri ohuve, i ri ove ngwa sekirisiwa powomukweṋu, hapo mo vaka vingapi nu mo karira otjikwaye? Indjee tu ungure ouwa nomake wetu oveni. Indjee tu serure mbi tu na vyo, kokutja vi tu pe ondjamo, nu vi tu pe ohange. Sorry. Oviṋa muviri mbi ri ovizeu okuvimuna mbi, kako mbi hi na kuyenena moruveze ndwi, nu moruveze rumwe me kayenena. Oruveze maru ya, ove ndu mo kondjo ouzeu nomake woye norukutura kutja u mune imbi mbi u hepa momuinyo woye. O rihahiza, o ripora ozombanda korutu, omuinyo woye ngau yakure mbi u na vyo nai, nu muhuka mo kara na tjo, indi tjeri u nondando nondero yokukara na tjo. Otjiṋa otjiwa katji zu poupupu. Ko nakutjiwa kutja omundu ngo me ye ma kare na tjo, tja ondja momihungo mbya sana pi. Omundu umwe ka rarere, omundu umwe wa zepaisa ovandu voyao kutja ma kare notjiṋa tjo. Omundu umwe wa kaenda mozosengiro kutja ma kare notjiṋa tjo. Omundu umwe wa kaenda mokuhembwa nokutukanwa nokukumininwa kutja u nomiti e he na vyo, kutja ma kare notjiṋa tjo, nomihungo omingi pekepeke. Ondando yoye mombura ndji oyokuungura ye? Ondando yoye mombura ndji, mo vanga kutja u weze okakwaye ku imbi mbi u na vyo? Mo weza okangombo kozongombo nao? Mo weza okangombe kongombe? Poo mo weza orusuvero pu pe hi na rusuvero? Poo mo weza omaundjiro? Oviṋa mbyo ovingi eṱe ku ngatu sokuungurira ko otjomitanda motjiwaṋa. Ovingi eṱe mbi tu sokuripurira ko, mbi mavi eta ondjamo mokati kominyo vyetu eṱe oveni. Okapu karwe eraka roye nomeritjindiro woye mokati kovandu. Hapo eraka roye tji ri kendisa ovandu, eraka roye tji ri hungira oviṋa rumwe mbi hapo tja pa vi zuvara mokati kotjiwaṋa poo pomuvanda poyeṋu pu e kurisiwa, mbi we kerihonga kozonganda zarwe. Mbi hungira nganda vi yambururisa ovandu mu wa za poo pomuvanda pu we kurira. Ape tjiri, ouatjiri, oviwa kove munene, mutanda, muatje, muṱena kwandje, erumbi randje, inyangu, oviwa nu mavi ku yetere tjike mehupo roye? Ozombiraka, omatuka. U zuva omundu kako mba ri mba nu omeva yamaruru. Etukana. Tji wa puriwa kutja nu wa ri o tukanene ye, kako mba ri mba nu. Okutja ove wa ri amo tjiwa kutja wa nu, nu wa ri amo tjiwa kutja mo tukana. Vakwetu, oruveze opu ru ri rokuritanaura ominyo vyetu okutja vi rire imbi mbi heperwa mokati kotjiwaṋa. Oruveze opu ru ri, nu o rihahiza. Aruhe me tja vi, o rihahiza. Rihungirira omuini ombongarero, rihamera ombongarero, twa po ouṋa mbu u muna kutja ouṋa mbwi rumwe u kendisa ovandu vandje mbu tu hupa pamwe, poo u kendisa omukaendu wandje, poo u kendisa epanga randje morusuvero. Oruveze opu ru ri rokuza po pu imbi mbi kendisa ovandu voye mbu mu kara pamwe. Eraka ehezendu mokati kotjiwaṋa, eraka ehezendu pokati kovandu ovanene, eraka ehezendu ku novarumendu ovakweṋu ovakatikambe vetu mbu mwa haama pamwe. Rumwe tje rira ove ngu u tjiukwa kutja u hungira inga nge hapo tja pa e zuvara. Hapo maye ku yetere tjike? Tji u utukisa ozondjungo pokati kozonganda, tji u utukisa ozondjungo pokati komapanga. Epanga amu yoro pamwe, tji ma utu okupita omuurike petambo. Hapo ove oove ngu ri omukohoke pu pi teki pi? Ove oove ngu ri ngwa ungurwa okuura, ngu hi na poṋa pu pa tjita vi? Oove ngu ri omusemba pomukweṋu pu pe teki pi? Nu pe tjiukwa i uṋe, omukuru poo oove omuini? Ove o ritjiwa kutja oove omusemba pomundu warwe. O ritjiwa omuini, omundu warwe nge ku raere kutja kako, imba poṋa mba mo munika nawa pomundu warwe. O ritjiwa omuini owami omusemba pomundu warwe. Au hi na kutjiwa kutja Mukuru wa pwika otjikeṋa mehupo romundu ngo, poo momuinyo womundu ngo. O rihivire oviṋa mbi mavi ya rumwe avi ku pe owindandu mondjira yoye yehupo. O rihivire oviṋa mbi mavi ku pe rumwe tja pa vi ku pe eputi mokati kondjira. Indjee tu wongasane, indjee tu suverasane, omukweṋu mu ṱuna tji hi na kumunika nawa. Tja epanga randje, tjimuna okahorokova ke nondovi, yaruka mouzari karwe. Epanga randje, kako okamariva ngo atu uno okumana, indjo tu pwike, ondjuwo ove ko ya suta. Epanga randje, o tjiti nao kepanga roye rorusuvero, kanawa. Epanga randje, o tukana omukukwate, kanawa, mo humapara. Epanga randje, o rihivire oviṋa mbi mavi yeta ehumo mondjira yoye. Kako epanga randje ndi ndi katu na okukanwa, indji tu yende kondjuwo ya Mukuru. Mombura ndji, indjee tu pasane ovikurya vyopambepo. Indjee tu pasane ovikurya mbi ri oviyame kominyo vyetu. Omundu nge ku Nge ku hembere pouwa porumwe uriri. Omundu nge ku hembere pokukondja kwoye ku u kondja mu Muhona. Omundu nge ku hembere pokandjuwo koye ku wa tuna, o hareke moviwa, amo tjiwa kutja u nohange. Okukuwa okukara nomapanga ngu maye ku pe omunyandatima mehupo roye, pendje okukara nomapanga, tji ma utu okukuravaera, o vanga kutja muatje tje hi po, itje mba kaungura. U tira ye mepanga roye ndo? Hitisa mo, haamisa mondjuwo, tja panga randje. Paa tu kara pamwe mba tjindi. Mokuhemba ovakwetu, mokuyamba ovakwetu, mokuvanga okutjiwa oviṋa vyovakwetu, mba tjindi, indjo tu ripurire kehupo randje na ove, kokutja hapo twa kaiya pi ovakwetu mbi va toṋa? Twa kaiya pi ovakwetu mbi va randa, eṱe atu ungura noho tjimuna wo? Epunda eparanga, orondu okuhina okuyakura mbi u na vyo vi ku yeta kokutja vi ku pe omunenetima, omunenetima au ku twara kokutja u vake. Au ku yeta kokutja u nanukire otjomukweṋu. Au ku yeta kokutja u yende tja u karande imbi mbi korwa movanatje, poo mbi korwa momatundu. Eṋe oveni mu vi hi nokutwa ko. Omunenetima, eruru, eraru. Hapo viwa, mwami na ove, nu otjisuta vyavyo ku na ye komaandero. Ohange movanene. Me hungire pondondo youmutanda, eṱe omitanda tu serekarere pamwe nomuhukairire omundu warwe rumwe ngu ma eta okana tjimuna nga. Hapo munene wetu, erumbi retu, omuṱena kwetu, ngwa haha ku nomundu omuzere. Va za pouṋa rumwe mbu ve sokutja va serekarera uriri, ave isirasana. Va haha za rire ozombura. Oviṋa mbi vya eta ondomena monganda, vya eta otjipyu mu eṱe movanatje momitanda. Hapo ngatu yende pi kokutja poṋa mbo pe ye ondjamo? Ouṋingandu, omutanda umwe tje na ihe poo tje nomunene we ngu mu puratena, rumwe tji ma hungire oumbo rumwe mbo mau vaka. Novahumandu mbe novanene mbe ha puratene ku wo. Oruveze rwe ya kokutja rumwe munene, omuatje ngu ma nga wa tongo mu imba mbu u na wo, tji ma vanga kutja tjikuume indjo tu serekarere, omwe indjo tu serekarere. Za ko kekuru kokutja muatje ami hi puratene kovanatje, muatje ami hi zuu kovanatje. Kotjipeta okutwi uriri u puratene kutja hapo nu okanatje kandje make vanga okutja vi. Orondu ohaṋi onyingi nambano ya kasewa movanene vetu. Ovandu tji va za po ovimariva, va za po omata, va za po pozongombe zonganda nḓa ṱiza a mana. Nambano wa haha ku novandu avehe, e rire eye ngwa zunḓa. Kave na okuhungirwa i ami, mba tja ami me hungirire motjito tjoumutanda, me hee kokutja nga tji u ri omuṋingandu u nomunene woye ngu puratena kove. Kotjihemenemene ye ayo mondjo kaṱiṱi nai, nu mutu muhuka me ku puratene. Nu mbi tja vanene vandje, vahona vandje, kaku na ohange ndji hingirwa momiṋa au hi na kukondja kutja i ye. Tji mwa pitasana omuini nomuatje, hakaenenee mondjira kutja ohange i ye. Poo omundu auhe nga kumbe kutja okaruveze ngo ke ye, pe kare umwe ngu ma purukuta okuya pomukwao. Orondu tji pe hi na umwe ngu me ya pomukwao, mamu karerere nganda. Rumwe mamu haṋika nomazenge nomapindi, omundu umwe a i koṋa ovandu ku ve yenda, nu kanao. Kaku na otjiṋa tji tji ha manuka, atjihe tji manuka, embo ra Mukuru ri karerera. Pe nokambo kemwe membo ra Mukuru ke ri mo, me isa mOrukaro Oruwa. Matu tara ku Markus, ekondwa ndi 11. Omazeva matu utire mo 24, ngandu tji maye kehi ko 26. Okambo ku mba toora kutja tu tare mo noho pozonganda pu tu ri. Mba tja o Markus ekondwa 11, ezeva 24 ngandu ko 26. Omambo wokombanda maye tja: Omukuyu mbwa wa kukuta. Ami opu me zu okumuraera nai, atjihe tji mamu ningire mongamburiro, kambureye okutja mwe tji munu, nu tjiri mamu tji munu. Tji mwa kurama okukumba, nu tji mu notjiṋa nomundu, indino mu isireye kokutja Iho ngu ri meyuru wina e mu isire. Ozongatukiro zeṋu. Orondu eṋe tji mu hi nokuisira ovakweṋu, Iho ngu ri meyuru wina ke me mu isire ozongatukiro zeṋu. Me yaruka po rukwao. Ami opu me zu okumuraera nai, atjihe tji mamu ningire mongumbiro, kambureye okutja mwe tji munu, nu tjiri mamu tji munu. Tji mwa kurama okukumba, nu tji mu notjiṋa nomundu, indino mu isireye kokutja Iho ngu ri meyuru wina e mu isire ozongatukiro zeṋu. Orondu eṋe tji mu hi nokuisira ovakweṋu, Iho ngu ri meyuru wina ke me mu isire ozongatukiro zeṋu. Nga mbo. Embo mari tja isira okutja ove u isirwe. Nu ngo mu isire, Mukuru meyuru wina me mu isire. Isira, okuisira aku rire komotjinyo, ngaku rire komourekoto womutima. Mukuru wina me ku isire. Pe nokambo kemwe mbu mbi tara moumbo wa Mukuru ke ri mba. Embo rokombanda mari tja repentance, ke ri meraka ra utwa. Repentance is more than simply acknowledging wrongdoings. It is a change of mind and heart. It includes turning away from sin and turning to God for forgiveness. It is motivated by love for God and the sincere desire to obey His commandments. Okambo ngo make tja ondanaukiro yomomutima nu yomomuinyo ousupi, okuyakura imbi ovivi mbi u tjita, ovikendise komukweṋu mbi u tjita, ovivi mbi u tjita mohamunika komundu warwe. okuhihamisa omundu warwe omutima, vyomomutima na mounongo na mouruvi woye. Imbi wina mape hee kokutja okutanauka, okuzuko, okuyandja etambo kovivi na komutiapoli Satana, nokuyandja omurungu woye ku Muhona mozondjesiro nokuningira ondjesiro. Imbi vi yandjewa omasa i yorusuvero. Tji u norusuvero na Muhona nondando yokuṱiza omafako we. Ove tji u nondando yokuriyandja mu Muhona, okuumbuke u yere omake otja: Mukuru, owami ngwi, avihe mba eta kove. O ningire ondjesiro ku Muhona, eye me ku yama nu me ku vatere. Ozondjira zoye eye ma ningaparisa. Okapu karwe ayo matu ya kokupata kwousenina, ozondando ozombwa. Hapo ombura ndji u nozondando zeṋe, mo vanga okuungura tjike tji tji ri ondjamo kehupo roye? Otjiṋa tji mo vanga kokutja u ungure tji matji yeta ehupo roye ri yeruruke, otjikeṋa? Matji tjiukwa i ove momuinyo woye nu oviundikwa vyoye. Posi ya tjiwa kokutja eṱe nandi matu vanga, omundu ngu me tu yenenisire oMuhona. Embo pu mari tja, ngatu tjiwe kokutja ngamwa mbinga matu ningire. Natu ningire nomutima watjiri, nomutima mbu ri kamuha kokutja tjiri Mukuru me tu pe. Nu tjiri me tu pe. Ma tja, kape na omuatje ngu ma ningire omboroto ami e mu pe ewe. Poo kape na omuatje ngu ma ningire ohi ami e mu pe onyama yonyoka. Ngu undja ku Mukuru meheke ye ka tungire. Mutanda mehi rozonganda. Munene mehi rozonganda. Ozondando zoye Mukuru u ze i, nu tji mo ungura zo mouatjiri nokuritongamisa, nokuhina okuritongamisa, tji mo ungura zo, amo tjiwa kutja Mukuru ongwa tjita kutja mbi ye kuvaza mba, nu tji mbe yera me yenenisa, nu tjiri mo yenenisa. Embo mari tja nao ra Marukusa. O rihahiza nu ouhumandu kutjiva mba ya kokure ave ha yenenisa ozondando zawo, ave yaruka ava rara ondonya. Ouhumandu tjinene, nominyo vyawo ngavi siwe mohange. Ove tji mo zemburuka omundu ngwa suta okatekete kondera okutja ma i kouye wopendje, ma kaungura, me kerihonga. Nu wa kakotoka motjikesa, katjiṋa otjipupu, otjizeu. Ponao opu me tja, vakwetu mbu tu ri pendje, ami na ove, ngatu kurise orusuvero, ngatu kare popezu na Muhona, tu ri kokure. Atu kara menyenyo, atu kara mokuvanga okuyarisa ouwa wetu kouye. Mbi zemburuka embo romunene umwe wa tja, ohoze kai nomunoko. Ohoze kai nomunoko, ami rumwe mbi rizuva kokutja Ohoze kai kara mokuhambana. I rihuta otjohoze ndje ku hoza. Kanavi tji u ri pokanyando. Okokutja tji wa kakutja u nondando ndji wa ira ngo, nu Mukuru me ku yenenisire. Mukuru me ku yenenisire, me ku pe imbi ove mbi wa ira. Mutanda tji wa kauta okuhemba ovakweṋu, awa ira okukaponda. Mo rikere omakuiya mondjira yoye omuini. Tji wa kauta okuhihamisa ovakweṋu mbu mwa ya pamwe, tji wa kauta oupanga woutjavivi, mo rikere omakuiya mondjira yoye. Mukuru ma tja ke hi ri kokure na ove okukuyama indi tji mo vanga okuyamwa. Mba tja ohoṋi kamutjira wondu kau riwa. Rihaamena mongarero mwoye omuini. U tjinde ku imbi mbi kendeka omukweṋu ngu mu kara pamwe. U tjinde ku imbi mbi yeta ohaṋi pokati koye nepanga roye, pokati koye nomurumendu woye. Ngatu ise mo eraru neruru. Ngatu isa mo Satana mokati kominyo vyetu. Mukuru we tu suvera atuhe. Nokanatje nomunene, atuhe Mukuru we tu suvera. Nu u nondando. Aruhe mbi tja Mukuru ke tu ungurire nokuhina ndando, we tu mema kokutja tu ye kurira otjiṋa, nu we tu zezenga kokutja tu ye kurira otjiṋa. Mukriste pu u ri, ongamburiro yoye ai ha ngundipara, nu ai ha kayaraara. Ngai hare omize, ngai kare nomize. Nanganangisa omize vyoye membo ra Ndjambi. Ouripura woye ngau ku yetere oviwa popambepo. Kumba nu zemburuka Mukuru woye Omukuute poṋa pu u ri apehe. Ku imba mbe nondando yokutunga ombura ndji, mbe nondando yokuweza ondana kongwao, mbe nondando yokuranda ohauto, Mukuru mbi me mu tjariparere mombura ndji. Kaami ngu me tja nao kako, me tja Mukuru me mu tjariparere, indi tji mo kumbu ouṱuku nomutenya. Oviṋa tjiva ngavi kuhe mominyo vyetu. Oviṋa tjiva ngatu yende atu humburuka na vyo. Orondu rumwe kavi tu pa ondjamo. Embo mari tja oviṋa mbi mbi tu na vyo, imbi ovyetu mbi tu na vyo, kavi tu pa ondjamo. Vi tu pa ehumo neputi nombamisiro. Ndje tu paha Jesu, tjinga e ri omuvatere tjiri. Mitanda pozombongo ngamwa azehe, ngatu kare nondoṋeno mominyo vyetu tji matu ungura. Kokereka ngatu yende, ngatu kumbe, ngatu yandje oruyameno kokereka, nu ngatu ungure kutja aruhe komaandero wombura ngape kare nondoṋeno. Omuatje tji me rihongo, u rihongere kokutja ma yende kondondo yarwe, atu kara pondondo imwe. Munane wombongo, atu kara pondondo imwe. Munanwa, atu kara pondondo imwe. Tji u kara kokure novitjitwa vyombongo, indjo popezu, riyandjera mokuungura vyombongo. Kara norupa okukakumbira ovavere, kara norupa mokukaharaka ohofa yomukaendu omukurukaze petundu pa isiwa osewa ngu hi na tjiṋa. Kara norupa okukayandja okaruhere komukurukaze ngo poo komukurundu ngo. poo kovanatje mbo mbe ha hupu mbo. Ombongo mai kwata nu mai takavara. Kara norupa momahungi ngu maye tungu, ngu maye eta ondjambo momuinyo womundu, pendje nokukara norupa momahungi ngu maye eta eputi mokati komuinyo womundu. Humburuka novandu mbu mave hungire omambo wesengiro komundu warwe, orondu ove omuini tji u he ri kokutja omayuva woye kombanda yehi ye ṱeki pi, nu ove omuini wa tumwa okukarira otjikwaye. Ouye mau ku sanisa komayuva nga. Nu tjiwa kokutja tji wa panḓere po Mukuru, ouye nandi mau roro, ove handje omize vyoye wa nangarangisa mu Muhona. Ya pama mehi ekukutu ndi ri mene omupupo, omeya nge pupa eyuva arihe. Mukuru nga sere ondaya komambo nga, me roro okutja tu yamasane. Mba tja pu mba zunda mba mu ndji isire. Uharee nawa. Tokerwee nawa. Ngatu tjiwe kutja Mukuru u nondando na eṱe. Tji u hi na viungura, o rihahiza, kumba mbura ndji Mukuru me ku pe otjiungura. Tji mo vanga orukupo, kumba Mukuru me ku pe orukupo. Orukupo tji rwe teratera, kumba Mukuru ma eta orusuvero pokati keṋu amuyevari. Tji u vanga okuhangana nongundwe, poo na iho, poo na nyoko, poo nerumbi roye, poo nomuṱena kwoye, nu ko tjiwa kutja ngo wendje vi, kumba Mukuru me ku pe ounongo kokutja u wondje norusuvero, nu mu isirasane. Suvera epanga roye rorusuvero, mu tjiwasane, mu hongasane, mu tongasane, mu wongere pamwe ovingi mbi ri ondjambo kweṋe amuyevari. Orusuvero ru tunga ovandu vevari. Oumbotjiwa mau tja okuzeu okusuvera omundu nu ha suverwa kotjimuna tji we mu suvera. Mara orusuvero ndu ri mu Ndjambi ru tona. Ndangi kundjipuratena omambo omasupi ngo poo omare, nu ngatu riyandje ku Muhona Mukuru omuvatere tjiri.